Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channel aku Budak Fishing. Untuk kali ini aku mancing menggunakan tegek lagi bos, joran bambu. Tapi ini pakai tegek, merek bambu ya. Tadi aku coba-coba sedikit pakai mancing di sini ya kan. Aku kirain di sini nggak ada ikan coy. Tapi ternyata malah strike gabus coy. Lumayan gede coy gabusnya coy. Lihat nggak? Tuh kan, lumayan gede layak konsumsi nih. Jadi kita bakal mancing di sini di aliran ini, nggak tahu aliran kayak gimana. Lumayan coy ikannya coy. Jadi kita cobain di sini ya. Jadi ini strike yang pertama, tapi kita tadi coba-coba doang. Nggak tahu di sini padahal di sini ada ikan. Ini jos. Kita jelajah lagi coy. Mantap. Jos men, gabus lagi coy, mantap coy, mantap.
coy. Lagi coy, gabus lagi. Gabus lagi coy. Gede. Gabus lagi coy. Mantap kali coy. Gabus lagi coy. Bang gede dapat gabus coy, mantap. Kelihatan coy, mau ditarik coy. Gede coy. Babon coy. Gede, babon gede coy. Mantap coy. Hitam aja coy. Hitam. Oke. Gabus lagi coy. Oh gede coy, gede coy, gabus coy. Gede coy. Jorannya melengkung tajam tuh, gede. Gede coy. Gede coy. Alhamdulillah. Trek gabus lagi coy, gede coy. Mantap kali coy. Ih. Jos, mantap coy.
mantap. Deh, coba di sini nggak ada itu, ada dapat kita pindah kita jam 5 ya teh, jadi kita punya waktu sekitar 30 menit lagi lah buat mancing. Jadi sudah ini sampai 30 menit lah, sekitar 20 menitan kali. Ini saya coba dulu nih, entah kita langsung pulang tuh.
video kali ini. Untuk video kali ini sampai di sini ya dulu. Semoga video kali ini bisa menghibur teman-teman semua, amin. Dan jangan lupa buat kalian yang belum subscribe channel aku, silahkan subscribe di bawah. Dan jangan lupa buat kalian kalau ada kritik saran silahkan komen di bawah guys. Jadi sekarang udah jam 17.21, kita mau pulang dulu, ini udah sore banget. Karena kita mancing di perbukitan ya, jadi kita takut kemalaman pulang. Oke deh, see you, bye bye, assalamualaikum.